Aneuk berajin beryakin jak sikula. Aneuk buang hati berbakti bersemati, tuntut ilmu sampai bermanyang-manyang, tuntut ilmu sampai bermanyang-manyang. Ibarat siwa pakai membawa manfaat, jadi kefaedah getanya manusia, menancitanya hai aneuk menyana ilmu tentera guna kebangsa dan agama. Pesan ulun hai aneuk pebun amai yang luhur, tafakur tak syukur bapa Rabbana. Pesan ulun hai aneuk pebun amai yang luhur, tafakur tak syukur bapa Rabbana.